Nose ko mu Kinyarwanda tugiramo inshoberamahanga, wari uzi ko no mu Cyongereza baratuzigira. Mu Kinyarwanda tugiramo nka kurambika inda ku muyaga, kwiruka amasigamana, kwandika umunani, guca muti wa mperezayo n'izindi. Mu Cyongereza rero naho tugira izo twita idiom. Idiom gusa mvuze ngo a piece of cake. Wari uzi ko bivuze ngo ikintu cyoroshye, something that is very easy. Oh, the exam was very easy. Ushatse bavuga ngo the exam was a piece of cake. Ikizami cyari cyoroshye. Piece of cake, ikintu cyoroshye cyane. Hari yindi tugira ngo to let the cat out of the bag. To let the cat out of the bag. Kumena ibanga. Nkubwiye ngo don't let the cat out of the bag. Nkubwiye ngo don't reveal the secret. Ntukamena ibanga ariko ntumena ibanga. Dufite yindi under the weather. To be under the weather bivuze ko feeling sick. Uri kumva urwaye. I am under the weather. It's like I'm ill. I'm sick. Okay? Under the weather. To be under the weather bivuze kurwara. Break a sweat. Ni ugushyira imbaraga mu kintu. To break a sweat. Batsinze umukino badakoresheje imbaraga nyinshi. They won the match without breaking a sweat. Break a sweat bivuze gushyira effort and energy mu kintu. Yego. Abantu ushaka kwiga Icyongereza online mwatwandikira tugatangira kubiga Icyongereza online mu buryo bwiza, bwizewe, bworoshye. Please mutwandikire then we start studying English together.